Hai le lungdam hang e, a pualam bel sat citakin sa in ci e, sung zong pen hong lumsim tham ta maw. Tuni i thulu ding pen nopna ngah ta hen, peace be with you hi ngiat e. Hong kipia ngah kei le bel tua bel kei tavuan hi nawn lo maw. Topa Jesu nopna ngah ta hen a cih ciang a ngah ding ten, a kilawm ten ngah ding hi mawk ta hi ve. Ngah kei le bel aw kei bang kisam hiam cih i ngaihsut ding hi. Hih pen Luka lian 24, aw, lia lian in a, nunniang ten tua no nana kam na phensak un maw. Sia, ha sia un na sia maw maw. Kam phen cih ciang ha, kam, ha sia un te sepna cihna dan khat a ngaihsun kha in a. Ok. I hun sau om lai lel mate, nai 4 pan lel, nai 1 sung tak om lai. A ihmu nuamte ihmu cim man ding hi. A yang ei sungah ihmu ding khat zong om lo. Khazih sungah ihmu cih khong hoih kol lo ei maw. Topa Jesu in Lazarus a phot bang a phot kul khat hi ding ai ciang a, ihmu sawm kei photphot leng hoih in ci. Tuni a i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Luka lian 24, a neu 36na sim ding in a. A yang a Luka lian 24, a neu 13 khong panin a ban taka ci ngiatngiat ding hi hang e. Lai Siangtho sim pen a kisim man lo tam mahmah i ciang a, tua hang a kei bang Lai Siangtho sim ding kong hih tangtangna pen hih lai-ah ta chia kho na chia piat ding maw. Tua bel kei a maw. Ta chia kho na chia piat ding a, a kihih ngiat lian hi na. Biakinn ah pai ding, Lai Siangtho sim khawm pah ding, tha dong la pah ding. Tua kal khat ai i sim man kei le zong tua kal khat ai ding a i sim khop zah ding ding a, sim khop ding cih khat gelna nei hang in a, a neu 13 panin a paisuak ding a 35 dong. Tam lo kei mate. 11 tan 35, 20 val khong in a tua pen minute 20 khong bek hi yau ding. Kei sehna maw. A nai a paipai le bel thei lo maw. Kei sehna minute 20 bek. Hi na, Lai Siangtho sim pah ni maw. Mekin mah lo. Ya, ok. Tua khit ciangin khuapi panin khuaneu ah na khol lo. Na na tai kik e, kei sim nopna pen hi nai lo. Luka lian 24, a neu 36na maw. Amaute hih thu kikumin a om laitakun thakhat thu-in Jesu mahmah amaute lakah hong ding a, nopna ngah ta un, ci-in amaute a hopih hi. I thulu nopna ngah ta un i cih pen kei pulak hi lo in a, tuni in a, a nungzuite a omkhop laitakin a Topa Jesu kammal hi. Tua kammal tuni in a amah nungzui a, amah biakinn sungah a pai note khempeuh tungah tuni in a khatvei kong pulak kik a, nopna ngah ta un, peace be with you, hi ngiat e. Kol di bo. Themkhat Mangpau zong kisin kawm ding na maw. Ken peace ci le be with you ci ngiat ding maw. Tua hi le tun ei America tung in a Mangpau a sin vet lo cih bang hi thei lo. Be with you ka cih le peace na ci ngiat ding maw. Ken peace ka cih le be with you ci ding. Nakpi taka awng ding maw. A awng lo, a awng ka zak kei le a mimal a hong cisak ding ka hi. Kei bel kuamah zah khol lo ve. Nasia taka awng ding maw kha. Khat nih thum bang ci le ha. Kei masa ding ka ciang a kicisak kul lo maw tawh. Ok, ken kong cih ciang na peace ka cih le bang ci ding? Be with you ka cih le? Ok. Pawlkhat in ci kei ve uh tawh. Peace ci le bang e? Ok, nakpi a ci ding maw. Ok, ready? Nong, ka aw pusuah lo hang a, no, ka aw zui a na cih ding e. Tua cih mah hong gen pak le, gentehna maw. Ko Kawlpi a ka om lai uh, pa gen. Khat vei hong gen ngei khin maw, amah pen bel Israel ah nidang a galkap tawh a pai ngei hi na. Kawlpi bang ah sapit hi lo. Coffee kung maw, amau inn bek a nei e ve. A dangte a kisuan thei lo. Aman Israel pan a sin ngiat e ciang a suan in a ka lai se coffee gahsak kei. Amah pen midik mahmah khat in a, pa gen ci le, hoi, pa gen, hoi, ci lian ai ciang maw, tua dan a dawng sekset ding maw. Peace ka cih leh no zong be with you ci hiathiat ding maw. Peace ka cih leh be with you ci pah ding heh. Na khat pian dana ci pah ding maw. Okay, peace. Peace. Where you? Den ciang nung a kilak a kisap le kici ding maw. Na lawmte a gei khong a themkhat a nuih dan a man kei le peace ci phei pen la beng phei yau le cian be with you hong ci kei le liausak ding maw. Okay. Tua peace be with you ci pen Topa Jesu in hong gen ngiat kammal ahi. Tua pen Jesu a thawhkik khit cianga hih kammal hong pai pan ahi ve. Tua ma peuhmah pen kong pia ding hi cih bek kamciam a na pia ahi ve. Topa Jesu in maw, keima neih lungnopna kong pia ding hi. I will give you my peace ci ngiat ahi ve, Manglai ah maw. My peace ci ciangin ah nang a kawm ding hi lo. Ama neih ngiat. Tua pen den ciangin ah gen ding ah. Tua manin ah tuni ah i kipiak ding pen Jesu thawhkik khit cianga Topa kiang pana a nungzuite san pen, a san uh pen daihna, ahih kei leh kilemna, ei pau in ah kilemna, Mangpau ah peace ci a in ah, hih ci ahi ve maw, thum hi lo maw. Peace ci pen amah nidang a nungak tangval khong a na khat le a kilem pian le pen hih ci dan ci khong mate. Cihnopna dan. Hi in ah, hih thu pen Mark in ah bangci na ciamteh hiam cih leh, Mark i ciaptehna sungah, Mark a lian 16, Marku maw, Mark ka cih ciangin ah, ei pau a gen kei teh cih kha zelzel ei cianga. Marku a lian 16, a neu 12na ah, Marku in ah hih bangin ah ciamteh. Topa Jesu thawhkik khit ciangin maw, tua khit ciangin, khuapi panin khuaneu ah nungzuite nih, nungzui nihte a pai laitakun amaute tungah a mel tuam khatin Jesu kilang hi ci ngiat e. Tua thu pen tena Luka sungah i sim, Mark i a ciaptehna. Tua lo Lai Siangtho dangte ah ciamteh khol lo. Jesu thawhkik khit ciangah a piang thu maw. Tena Jesu in ah nopna ngah ta un a cihna pen Jesu a kilatkikna thum vei zong ci thei, a li veina zong ci thei ta. Bang hiam cih tak ciangin ah, a masa penpen Topa Jesu a thawhkik, a mu, a thei, a phawk masa penpen daiho ah a pai Mary te, lawmta teng ahi ve, khatna maw. Tua ciang a nihna lian pen kua kiang hiam, kua lian hiam ci kithei lo. Tua pen mun nih ah piang ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Mazi kiang, tua Martha te, Mazi te kiangah, Mazi le lawmte kiangah, nungzuite kiangah va gen in a cih ciangah, amau zong pai in ah gen pah in ah, tua pen Lai Siangtho sungah i theihsa bangin ah, Peter le Johan pen tai in ah delh in ah, a hiang a han sungah amau bangmah mu kha lo. A hiang ah tua amau pai in, tua khit ciangah Mazi le Martha genna pan ah Peter kiangah kilak hi cih pen Lai Siangtho sungah om. Tua kawmkal mah, tua ni, the same day maw, tua ni khat mah in ah nitak lam ciangah thupiang ahi ve, tua i gen ding pen. Tua pen bang hiam cih tak ciangin ah, Luka a lian 24, a neu 13 panin ah en leng, 13na hi ci-in ah gen. Tua ni mah in ci-in ah, Jesu thawhkik ni. Ei lai sungah bel, Lai Siangtho sungah, ei pau sungah bel Nipi ni ci-in ah at in ah. A hiang ah, a Mang Lai Siangtho sungah ni khat ni ci se ve. Ni khat ni ci ciangin ah, Israel-te i simna ah ni sagih ni pen Sabbath ni, tua pen Sani ni cihna. Tua ciangin ah, ni khat ni ci ciangin ah, tua Sunday pen ni khat ah a cihna. Tua manin ah Topa Jesu thawhkik ni pen Sunday. Tua thawhkik ni, dena nu, han ah daihawhte in ah thu pawlkhat tuak, tua a nitak lam in ah a cihna hi ve. Tua ni mah in ah Jesu thu a zui mi nih, thu zui nih ci yau lel maw. Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emmaus a kici khua ah a pai uh hi ci. Hih a bel tam gen ding om kei, tua nihte khualzin cih hi pah lel maw. Lam pai, a paina uh pen Jerusalem panin ah nisuahna lam maw, nitumna lam maw cih pen hih a en leng mu thei hang a maw. Jerusalem pen hih lamah om. Ai na, Jerusalem, oh, no, no, apa, kei a hua lamah i ciang leng, a leh ta lian. Jerusalem hua lam ci leng. Emmaus pen hih lam ci leng. Nisuahna lam pai maw, nitumna lam pai? Nitumna lam, map dan en leng maw, map hih ci a om leh maw. Hua lam pen east lam kici ahi ve. Map ah maw, a tamzaw. Tua banah hih lamah pai ciangah leh pai kik, ni tumna lamah pai hi ci. Lai Siangtho siamten a gen tak ciangah hih Emmaus khua pen ci, zatui hoih piang hi ci. A tua bel en tam gen nuam lo ci-in ah tua thu gen dih lo i ciangah maw. A yang bang hi dingah pai cih pen thei tuan lo. En a omna ciah maw cih dong kigen thei lo. Nungzuite nih ci-in ah 12 lakah a kihelte bel hi lo maw, tua nungzui cih pen. Den ciang a min khat hong kilo in cin. Amau a paina a khualzinna tua tanteng ai ve. A Kawl lai sungah bel tai 8 bang pha leh kilawm maw. En a yang na a Mang lai sungah le ei lai sungah bel tai 7 ci ngiat lian in tai 7 mah seh pah lel ni na. Nitum kuan in ah pai uh hi ci. Tua a pai kawmkawm in bang hiam cih leh a pai kawmkawm un ah hih thupiangte, hih thupiangte cih ciang dena Topa Jesu thawhkik ni, tua ni a thupiangte ngai ve. Kikumkum uh hi ci. Mi nih a paikhop nak leh, mi nih a kithuah nak leh thu khat teitei kikum hamtang cihna hi la kilang. Ai na, khat kia kiphunphun ci khawm leh bel zato puak ding hi na. Nuihzang nading gen lopi khawng hong nuinui le zong tuate pawl zong mate. Nuih nading gen napi a nuih kei le zong tua zong a bang hi mawk ding hiam? Ei mite bel pil bilbel in ah, mangka bang en in ah, mi nuih nak le nuih le a thei bang a mataw. Tua zong bel man lo veve maw. En i cih nopna dang hi kei na, nih kalsuan khawm ai nak le thu khat peuhpeuh kigen hi cih pen kimu ai ve. A yang bang thu, thupi, thupi lo cih pen bel den ciang gen in ah. Hih ah, hih nungzui nihte gel in ah, a pai kawm un ah, hih thupiangte cih pen tua ni a Jerusalem ah a piang thu teng amau kikumkum uh hi. Pai kawm a gen, a bang ci ai tam maw ci-in ah amau i theihna tantan gen uh hi ci. Tua bangin kiho in thu kikum in a om laitak un Jesu mahmah in hong naih in amaute tawh hong tonkhawm hi. Nih a paipai leh Jesu pen a nung pana pha phei dan na pai phei ai ve. Bangzah pha ta tun? Thum pha lian maw? Amau tegel in a muh hangin Jesu ahih lam thei lo uh hi. Mawk ta zen. Bang hang thei lo? Kawmnu, bang hang thei lo? Suangkhai. Ha? Ha? Kuan thei, bang hang thei lo? Dena Marku sungah limtaka kigen khin ai ve. Dena Marku kong lahna tua pen maw, Lai Siangtho i na khat tak ciangah en ding e. Tua hi ciangah concentrate ci pen a thupi mahmah. Hong gen kik pak ni leh, Marku ah bang gen. En aw leh, tua khit ciangin khuapi panin khuaneu ah nungzuite nih a pai laitakun amaute tungah Jesu a mel tuam khatin kilang hi. Mel tuam khat, amau i muh Jesu dan na hi lo cihna hi ve. I tel theina? A tel lohna, a theih lohna pen mel tuam hi ciang thei lo ding. Sia Pau hi na, a yang a mai pen Pa Thang mel tawh hong pai leh no bang ci ding? Sia Pau ci peuhmah lo ding, Pa Thang hong ci ding na hi ve ua. Amau zong Jesu lam thei lo. Jesu mel pua lo, mel lamdang a tuam tawh ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah, tuni-in ah i phawk ding hih lai-ah a thupi mahmah kong pulak nop ah, Jesu i tel pen lai man sungah i muh ngei khat pen tua i mit a kha mu den kei. Ahi na Jesu i gen nak le samsau ding hi tan khawng hi ding ah. Jesu pen mel tampi nei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah a neu pen pa, a neu penpen na dawn pen kei hong dawn hi a cih pen tun i tel thei ding in ah. Tun hi ah kei kong gengen hang a, Sia Pau gengen in ah, Jesu in ah hong gengen zong ahi veve hi ve. Tua i theih ding a gen nuam. Tua na muh theih kei uh leh hih Emmaus ah a lampai nihte mah bang hong suak ding. Tuni-in ah a mel tuam tawh Jesu hih lai-ah hong hopih ahi ve. A mel tuam pen bang hiam cih leh, siapa aw, cia na lawh lo mipa khat in ah Topa Jesu thawhkikna thu hong gengen. Tua manin ah, hih siapa hi lel lo mah, thupi kei e, thugen ding teng i theihsa hi, i cih leh bel, i thu bangzah ta i gen zong a tua pen bel thuk lut vet lo ding hi lian. Tel zo lo ding. I tel hang zong sauvei mang lo ding. Topa Jesu na gen, lam tungah a kia khaici bang ding ahi ve. A den ciangah vasa in ah vitsa tuah ding ah bei pah ding. Lam gei-ah a kia suang tawh phah ahih manin ah, po sam in a iangah zung thuk kha zo lo ahih manin ah si pah hi. Cihnopna, i nuntakna sungah i gen kammalte bang hang hing thei lo hiam cih leh, mit kihong lo ahih manin ah mu thei lo. Aw, Jesu hong gen ahi ve leh, Jesu in hong hopih ve aw cih i tel loh man, Lai Siangtho simsim ta leh a khiatna i tel theih lohna, i lungsim sungah hong but theih lohna pen a mel tuam khat in hong lahna pen en a mel tuam ma mu i hih manin ah bangci piang hiam cih leh, hih a en suak lai le hang. Jesu in na lampai kawm un ah bang gengen na uh hiam? Hi pah lian ahi ve. Ci-in ah a dong hi. Amau tegel zong din khawl pah hi zen ahi ve. A pai kawmkawm a, pai kawmkawm nih ei ciang a pai in ah khat in ah hong pai in ah, "Lawmte, no koi a pai ding?" Amah i Lai Siangtho sungah bel a tua conversation tampi tak a gen nawn lo in ah, a mel tuam khat a pai ciang a, "Nang, no bang hi a na gengen uh?" Amah zong, amau pen direction pen den a i gen bang a Jerusalem pan a khualzin khia ei ciang a, amau tegel pen hot news a kigum hi mawk ei ciang a. Hot news, very hot. Tua ei ciang a, a kikup kup pen a dot tak ciang a din khawl pah hi zen ahi ve. Heh ngap kei le kilawm maw. Din khawl pah in ah, tua ciangin ah bangci, dah mai mahmah lai ciang ah, a maitai lo dan ahi ve maw, dah mai ci pen nuih mai het lo ding ahi ve. Tua ciangin ah bang gen hiam cih leh, bang kia, bang ha tai, oh, 17na maw. Dah maisa, a dong hi, amau tegel zong din khawl pah uh a, a maisuah uh dah mai mahmah hi ci. Tua ciangin amau tegel sung pan Cleopas a ci mipa ci, min hi a suaksak khat maw. Peter, Johan te tawh a kisai vel lo. Tua cihnopna ah nungzui 12 pen Topa Jesu i tel pawlkhat om na ven. A iang ah tua dan a Topa Jesu i tel ahih loh hangin ah nungzui a a kipia mi tampi tak om e tua laitak maw. Tua ngah den a nungzuite nih i cih ciang a, tua Topa Jesu i telte tawh i kisawhkhak loh ding. Tua pen i gen nopna. Tua dan a, a nungzui tampi tak om. Tua manin ah mi 5000 vak cih khong Lai Siangtho sungah i muh tak ciang a, a nung a zui kei mah hi ve tuate zong. Tua dan mah a Topa Jesu a nung a zui dente cihnopna hi. Tua Cleopas in ah bang gen hiam cih leh, Jerusalem a hawhte lakah ci, amau zong pen tua laitak a tampi tak Jerusalem hawh, bang hang, Passover, tua Paisan pawi hun hi lian ahi ve tua sung teng pen. Tua ciang a Jerusalem pen mi tam ci tak a tam laitak hi ciang a, tua pen aman kawk pah lian ahi ve. Nang Jerusalem panin a tun a ciah ding lawmlawm, Jerusalem ah bang piang cih thei lo na hiam? Hi ta hi ve. Nang Pasian nasem ding na ngaihsun lecin, nang gen dingin ah, "Lawm, tua, tua, tua hi ve," ci leh, "Lawm, lawm, tua nang hon thei lo," ci-in ah, a khat in ah hong gen leh bang a ci tam? A iang Jesu pen amah Pasian hi mawk ei ciang a, a tua ding teng pen aman a thei kholsa ei ciang a pen pau vel lo, dai khin khian. A iang a, a thei lo khat bang hi mawk leh, "No aw e," ci a, heh pah kei, kilang na khat pah lian ding hi lian ahi ve. Tua kong dot bang ha, bang na no a, a ci ei zong pawlkhat om thei mai tak maw. Hi a conversation ah bang ci diam cih leh, kitot kisel nading thu om thei ahi ve. Hi a, tua lai-ah Cleopas in ah, "Lawmlawm mahmah nang Jerusalem pan a, a zinte lak pan a, Jerusalem ah hot news hi a thupiang thei lo lawmlawm na hiam? Nang bek hi ni teh a thei lo," ci lai ve, kawk phei lai ve. Tuni-in ah zong maw, Jesu pen gamla om het lo ahi. I gei-ah om ahi. I gei-ah om ahi. Bangmah thei kei si ciang na cih pa zong Jesu na hi thei hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah Jesu pen a meltuam cih nopna ah ei i ngaihsut kholh lohpi khat zong na hi thei hi. A hiang Jesu in bangmah dawng vet lo. Tua manin ah Pasian nasem cih limlim pen bel langpanna ahi zongin, dona ahi zongin, khat peuhpeuh om leh pen thuak keikai cih pen Jesu hong lahna ahi a, tua mah tawh i nuntakpih ding. Jesu nungzuite cih pen tua tawh hong do om khak leh zong, aw hi maw ci-in ah thukkik ding hi pah sam lo. Bang hang cih leh ei thu um mite in ah thukkikna pen ei a hi lo. Kua? Pasian a hi lian ahi ve. Topa kiangah ei ap ding. Ha? Kua a ci no kua? Satan e. Satan thukkik ding bel ut lua ding hi ve, ei bel maw. Satan aw, hih pa na ki tawh phu phei in ci nuam phial ding hi mai. A gilzangte lawsak in ci khong maw. No, Satan bel a hoih lo bekbek a kian zelzel uh cian mah tawh. En tua zong bel, sia mate in a hoih lo lam khempeuh Satan kipia hi ciang a, khat veivei zong a hoihna tawh zong hong zeh thei hi ei maw. Satan pen a hiang pawlkhat hoih lo lua liang hi ciang a, a hoihte khong i deih luat ciang a, tua zong zeh tuan sam lo mah tawh. Nidang a, bang a ya, Zozum a kici, Yangon ah, tua teng ah, ei hata siam pawl pawlkhat in ah, i ciamnuih a kigen in ah, dawimangpa om taktak kei e, om le hua tak a a hoih nu tawh hong zeh cin aw. Ci khong pawlkhat in ci mawkmawk in maw. En, tua bang a, amau thumang ding nong dawimangpa tawh tua zah hai sam lo mah tawh. En, dawimangpa cih khong en ngaihsun in ah. Hih lai-ah Topa Jesu in bangmah dawng kik lo in ah, bang ci kik hiam cih leh, a dawn kikna pen bang thu i a, hi vilvel lai ve. A thei lo dan a dong pah lial mah tawh. Khat veivei ciang maw, thu khong i kitheihsak luat ciang buaina tam. Buaina tam thei. Ahi ciang a, Jesu pen a thei lua, a bang teng piang ci pen a tel lua, amah ahi ve, amah thu ahi ve, a kigen gen pen. Ahi na, a hiang Jesu kilat tak ciang a, bangmah a thei lo dan khat a om hithiat lel. Tua ciang a, Jesu in ah, bang thu hi a, ci-in ah a dot ciangin ah, amau zong gen pah. Jesu nungzuite cih pen maw, frank, lungsim siangtho nei. Tua manin ah Topa Jesu in ah thuhilhcianna, lungsim siangtho neite pen Pasian tate hi ci-in ah, a mailam ah gen, lungsim niamkhiatte cih pen a na gengen pen a mawk hi peuhmah lo. Tua pen amau zong a nungzuizuihna uh kum 3 sung ahi ciang a tel mahmah lai uh maw, mangngilh nai sam lo. Jesu thuhilh cilte. Tua manin ah amau zong lungsim siangtho nei. Tua manin ah ka lai sei hong gen pah nung e leh, tua ka gengen uh pen Nazareth khuami Jesu ahi ve leh. Ci pah thei lo lua ciang a, ABC pan a a kipan ciang a, Sunday school level pan a hilh to pah lian in ah, Jesu hi ve aw, ka gen uh a thupiang. Thei lo lawmlawm na hi leh gen ing. Amah pen ko kamsang khat a ka ngaihsut uh hi, ci pah lian maw. In, Pasian le mite khempeuh zong a thugen a nasepnate ah vang nei mahmah ahih manin ah, amah pen kamsang hi, mi thupi hi ci-a ka ngaihsut uh hi ci. Pasian ta mu thei nai lo amaute zong tua lai-ah maw. Mi thupi ciang pek a ngaihsun phot lai uh. Ahi zongin ka siampi liante un, ka siampi liante uh le ka uliante un sihna thukhen uh a, a thuak dingin Pilat tungah ap uh a, singlamteh tungah kithat hi. Tua ni-ah a piang teng ahi ve a gen uh. Singlamteh tungah that hi, ci-in ah sianpiah. Amah pen Israel mite a honkhia ding pa hi ci-in ah koten ka lamet uh pa hi. A lamet uh bel bei nai lo. Ka lamet uh hi. Amau i lametna zong gen. Tua bang hi napi-in ah hih thu teng hong piang a, tu-in a thupian zawh ni thum hi ta hi. Hi ta hi ve, ni thum. Jesu thawhkik zingsang ahi ciang a maw, a kithat khit, kivui, tun ni thum hi ta. Tuni-in ah a thokik cih pen. Tua a thawhkikna tun ah hong pulak pan, kote sung pan zong numei pawlkhat in ah lamdang sa in ah, Lamdang ka sak uh thu hong gen a ci maw. Lamdang ka sak uh thu gen ci. Bang hang hiam cih leh daihawlte in ah Jesu om nawn lo hi, thokik ta hi a cih tak ciangin, misi thokik cih pen, amah le amah thokik cih pen mah om ngei lo. Jesu in a site thokiksak pen mi lakah ei na, a nungzuite na khatna en leng Lazarus zong mite tampi tak om in a thosak hi. A hiang a Jesu pen Pasian thawhkiksak ahih lam amau tel zo lo. Jesu pen a tua a piang dingte zong a gensa. A hiang a numeite in a vet tak ciangin ah tua thu teci hong pang masa, hong pan masak tak ciangin ah amaute in ah um zo lo. Amaute in tuiin sang tungin han ah va pai uh a ci. Ahi zongin amaute luang, amah luang na na om nawn lo hi. Tua ciangin amaute hong ciah kik uh a, vantungmi in a muh uh leh tua vantungmi in Jesu a hin kik khitna thu a gennate uh hong gen sawn uh hi. Amau zong gen sawn ciang bek za maw. Tua ciangin ah ka lawmte uh pawlkhat ci, ka lawmte uh pawlkhat ci ciangin ah Peter le John ahi ve, i theihsa maw. En zong tua numeite gen bangin ah va pai uh a, va mu uh hi ci. Va mu pen bang hiam, bang mu hiam cih leh han a hawm pen va mu. Topa Jesu a kituamna puante ai ci a om cih pen a mu. Ahi hangin ah Jesu mu lo hi. Ahi na, Jesu mu tuan nawn lo, a luang om nawn lo ci-in ah dawng hi ci. Tua teng a gen tak ciangin ah Topa Jesu in thu gen ding, thu hilh ding kipan kik. Bang gen hiam cih leh, bangzah takin hai a, bang dingin kamsangte thugen um thei lo na hi uh hiam? Hi ta e ve. Denate a thuk kik bel hi sam lo maw, Topa Jesu in ah. Lai Siangtho sungah nen lo cin, Paunak sungah nen lo cin, haina le pilna. Ahi na, zanin zong khangno hun ah i gen bang a le, mipha le misia a tuamtuam khawng in ah hong gen kik le kei om la maw. Tua ahih manin ah hih lai-ah haina thu cih pen bang hangin ah hai lomlom hiam cih a genna pen, kamsangte na hih zahta gen a, a Topa Jesu mahmah in zong thokik ding hi cih a gen, bang hangin ah um thei lo na hiam ci zen ahi ve. Tua pen haina lian penpen ahi ve. A dangte na pau theih lohna, Mangpau na theih lohna, haina hi peuhmah lo ahi aw, tuni-in ah nute pate, sanggamte, Mangpau i theih loh pen, i theih loh mah, ei Mangte hi lo ve, Mangte sung pan suak hi lo ve. Mangpau i theih leh ei a pil lua hi zaw ve. Mangte va Zopau tawh khop ve, khat zong dawng thei lo ding. A pau thei lo a hai ci ni ci leh amau zong a hai veve ahi ve. Mangte bangin lamdang sa, how many language? Hi va lian ahi ve. Just only one, English. Hi lian ahi amau bang. Mangpau bek ka thei hi. Ei bang, how many? Two or three. I cia i hi leh bel amau bel, wow, a ci pah lian. Ei Kawlgam bang bel, ei pen a siam lua hi hang, Kawlpau lah thei lai. Mah tawh. En. Zopau bang a tuamtuam thei lai mah tawh. Ei pau teng gen leng, ei mi sungah om teng gen leng, Vangte pau zong thei ing ei. Ei thei lel e, en, a pau pen, en, za leng thei lel. Tel i cihna maw. Sihzang pau zong thei ing, Teizang pau zong thei ing ei. Ngawn hi lo na. Zopau zong thei ing ei, Zo ci ciang i aw pau maw. Thei ing ei, hi mawk ahi ve. Kei bang pen, Halkha pau zong thei, Falam pau zong thei, Lusei pau zong thei. Ka cih ciang, ka dawn kik theihna hi lo maw, ka theih ka cihna maw. Mizo gam ah khat vei ka pai leh, ka pau leh pen Halkha pau khong zong a na suak gawp dan hi tua ve. Bang leh ZBC pau kici in ah inn lamah maw. En khat veivei ciang a, ut bangbang a ci thei zel in, bang ci dia, i zakna tam ahih ciang a tua teng khong kigen in ah combine gawp maw. Kei Kachin pau zong thei kai ve. En, Lialian zong zakna a theih mal khat om dan hi tua maw taw. Sen pau zong thei kai maw. Sen lai bang, gadan bang siam lua. 一二三四五六七八九十 ci khawng. No, na thei ngei hia tuate? Phakan a ka sin ngiat hi e tua pen maw. Tu dong mangngilh nawn lo. Khat nih thum li nga guk sagih giat kua 10 a cihna ve tua teng. Sifan ci khawng maw. Kam hoih lo lo khawng nong thei lai. Korea pau khawng nong nak siam lua hi leuleu. En, Malaysia ia khat a Korea pau thei ing ka cih leh um lo lawmte khat a. Nang, ka mel ong en ahih ciang a um lo e. Pau theih pen mel tawh kisai sam lo ahih ciang a mah tawh. Korea mel lo i hih hang a. Korea pau a hoih lote bang kithei lua mah tawh. En, tate khawng zong. Pau khawng bel i sin ciang a hoih lo lamlam a kithei baih zaw pian mah tawh. Cih khawng, en a. Pau theih loh hang a na khat hi peuhmah lo hi. In tam i theih leh ei na khat mel thei hau ding cihna hi na. Hih lai-ah i i gen, kamsangte i thugen pen Israelte mah ahi ve. Amau bel nam khat, pau nam khat bek mah a zang ahi ve. Tel citaka tel ding uh hi napi inah um lo. Tel le um kibang lo ahi aw. Tuni a kong gen teng na tel uh pen thei ciang bek hi inah, hi ciang bek ah pai hi inah. Na lungtang ah a pai ding pen na up taktak le hi tai ah om ding. Tua ahih manin a nidang inah question khat dong liauliau leng, Zam Khup om ahih ciang. Vantung gam, nang omna pan vantung gam bangtan kigamla? Hi zen ahi ve. Kuan thei? Zam Khup in na thei hia? Vantung gam le nang koi tan kigamla? Thei lo maw? Dena kong ci le theihna le neihna ci. Hih kikal bek ahi ve, kisam pen maw. Pi khat khawng bek ahi ve. I theihna pen hi tak hi inah, tua theihna pen en upna sakha lai zang inah. Tua theihna in vantung gam hong tun lo inah, a yang vantung gam taktak pen na lungtang pana upna ci ahi ve, tua pen pi khat bek ahi ve kigamla. Hih na theihna teng hih lai-ah tuaksuk henla, hi leh, tua hi leh kiniamkhiatna hong om pan ding. Niamkhiatna i cih pen haksa hi lo. Na lu a om teng khempeuh, na lungtang ah butsuk ding hi yau lel. En bel lu pen, kei a pil pen hing, kei a siam pen hing, kei a thei pen hing, i cih tak ciangah i lungtang sungah pai lo i ciang niamkhiatna cih lim om thei lo. Tua manin vantung gam thu i gengen hang tel thei lo. Tua mahmah a hih kamsangte zong a up loh pen zong ngaihsun leng, tua laitak pen Jesu pen i gengen mah banga letama pa tapa ahi lam uh tel lua uh. Tua hi cianga Pasian ta cih pen hih banga piang ding hi peuhmah lo. Tua nga dena i gen a meltuam i cih pen Jesu pen i gengen mah bangin ah Paul in zong gen in ah Jesu pen mit a muh theih dinga Pasian lim hi ci ngiat ahi ve. Pasian mel hi a cihna ahi ve. Tua mah bangin ah tua Jesu pen meltuam i cih ciangin ah nang le kei hong huam hi pah lel ahi ve. Tuni-in ah nang Jesu deih na gamtat leh nang pen Jesu i meltuam na hi gige ahi ve. Tua i theih ding kisam ahi ve. Tua manin ah kamsangte i up zawh lohna pen a Jesu pen tel lua i cianga amah i pen ka lai hi thei mahmah kei. Bek tham lo a Nazareth khua hi lailai cianga kamsang Nazareth khua pan bang thu hoih piang hiam hi mawk ahi ve. Bang mi minthang piang ngei hiam? Inn lam bangah khamtungah ei mite zong kineu sek mahmah thei pawlkhat kineu muhna om mai maw? Tedim ate, Tedim a om ten thei ding cin. Kei bang Tedim a om keng ina, a yanga Lai Siangtho sang ka gah cianga Tedim ate a kiho tak cianga a vengveng a kikhen lai uh ina. Nyuma veng ate pen vel a hausa pi dan lo, Luaibual veng ate. Wa Sakol lamah te pawl pen themkhat, bang a lo ci khawng. Leilum lamah te, Leitawhtan lamah te cih khawng pen themkhat amau a muh dan uh tuam khat om. Ka cih ciang khuapi sung nangawn ah maw, tua pen a koikoi ah zong om khan ciang, a yang Kawlpi lian ah bel ko bang tua lungsim nei kei bilbel ung. Pangpi vengah a tamzaw om sam in, a yang ua lamah mun tuamtuam ah zong om in ah, tua dan a om cih khawng ka ngaihsut ciang lamdang. Tua pen hih Israel ten zong a nei lua hi ve. Tua hi ciang ah Nazareth khua panin ah bang piang ngei hiam? Bangmah piang ngei lo. Kawlten a Zomite hong simmawh dan a, Chin pi ne kha ba thuat le, sita, nidang a galkap maw. Suang manpha om lo. Sing manpha zong ei kiangah om lo. Tua manin a Kawlzang pan a dawl sing khawng, dawl cial khawng pen a kipuato ngenge kai ve, kham pan a piang khat zong om lo. Sing hoih zong om lo. Buh lei cih peuhmah pen om lo, ei ciangah buh tang kinek khol lo in a, vaimim mah kihuan in, vaimim mah kicing in, tua zong kham zo lo hi lai mah tawh. Tua la kiphuak keh bang vaimim cim zong kham zo lo, ei cih pen a man taktak ahi aw. Ko khua bangah khatvei zong gen ngei khin in a, ya ka tunu in a om in cin. Buh huan ding pen mangmat khol in nuinui hi cih. Ahi takpi ahi tuate. Ka cihnopna, simmawhna cih pen amah mihing piankhiatna tawh kizui a, a kisimmawh ahih ciangah Jesu pen a um thei lo. Ngiat uh. Kamsangten bangzah ta gente le um thei lo. Tua pen ei i hamphat nading khat na hi kei. Tuni-in ah zong ei tun a kinaihuai teng bang kitel mahmah ta, kum 10 bang kikhol i ciangah, kitel mahmah ta i ciangah, ei sung bangah khat le khat kipi muh luat nading, ahih kei leh kineu muh luat nading cih khawng pen i zia khat om ta hi ve. Tuate in pen Jesu i muh theih nading, i tel theih nading hong khaktan hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang e. Ok, tua manin ah kamsangte, den a nungzuite, nungzuite in zong amau zong a um khin nai lo ei aw. Jesu thawhkik hangin ah lau lai zen uh ei ve. Jesu hong pai phei in ah, den a, hihte, den ciang gen ni tua maw. A lak gen leng i hun tawm pian ahih ciangin ah. Tua ciangin ah bang gen hiam cih leh Topa Jesu in ah Khazih minthanna a ngah theih nadingin ah hih bang teng a thuak ding kisam hi lo hiam ci-in ah thuhilh ngiat ahi ve. Jesu sih ding pen no khaktan theih ding hi zenzen lo hi. Pasian i planning hi. Pasian i sehsa hi. Tua manin ah tua thuak ding teng hong pai, Lai Siangtho sung zong a gensa hi ci-a gen ngiat, hilh ngiat. Bangzah ciangin hilh hiam cih leh na en leu cin, hih lai-ah. Aw, na khol uh, taisuak in ah. Tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sungah amah thu a kigen nate ci ve. Lai Siangtho sungah maw a kigen nate khempeuh, Moses laibu pan a kipan kamsangte laibu khempeuh a khiatna gen hi ci zen ahi ve. Tua manin ah tun Lai Siangtho i et tak ciangin ah Lai Siangtho buppi pen i theih dingin ah Jesu thu ahi ve a gen pen. Jesu thu lian ahi aw. Lai Siangtho lui sungah zong Jesu thu lian mah a kigen. Ahi hangin ah a mel a tuamtuam tawh kigen. Gentehna bangin ah tuuno lim ci-a a kigen pen Jesu thu mah ahi ve. Adam le Eva mawhna a bawl uh tak ciangin singteh tawh kihu a, kidal uh. Ahi hang singteh pen bangtan sawt khan ding. Ni bang sapah le pen bel hong leng to, hong kiling to in pawlkhatte bang kivial kei mah to. Sam thumang lote bang a, kigual mang ahi ciang a, i sel teng khempeuh dawk pah lian. Tua hi ciang a kituam zo lo man a Pasian mah in ah hehpihna, tua takah savun pia cih pen Topa Jesu hong kipiak nading a na genkholhna Piancil lai pek pan a. Tua manin ah Jesu thu pen Lai Siangtho bup sungah na en lecin, Lai Siangtho lui sungah zong Jesu thu mah a genna hi pah lel. Lai Siangtho thak sungah zong Topa Jesu hong pai lai-a a gen khempeuh zong tua kamsangte i gen teng den a a gen mah banga, Moses i thukhilhna khempeuh, kamsangte i Pasian in a kamsanna khempeuh pen a kicing ding ahihna a na genna vive Jesu zong. Tua teng fulfill, tua teng a kicingsak dinga a sepna bek ahi ve. Tua cianga tua Paulute, Peter-te, Johan-te a kipanin Lai Siangtho thak a at khempeuh in zong tua Jesu thu mah a gen ahi ve. Tua manin ah hih Lai Siangtho i buppi i a gengen pen Jesu thu. Ni tawm ni ciangah zong Jesu mah To Pasian tawh thukhenna hong pai ding a na gen kholkholna. Tua lai munah tua mi nihte, Kalofa le a lawmpa maw, tun a mel thei, a min khat thei ta hangin, a khatpa bel a min tu dong kithei lo. En vantung i tun ciang i dot ding ta pawl hin cin maw. Kalofa a lawmpa min bang hiam i cih nop leh, tua bel zong thupi sam kei in, pawlkhat a thukhial nok, dot nok khawng om kha leh tua pen dot ding hin cin. Tua manin ah Topa Jesu in tua teng a gen tak cianga amau pen kam ka sa a ngai kei dan hi tuak ahi ve. Kam ka sa a ngai in ah tua teng a gen khit cianga a khua hun zong pai in ah, in a tun a pai nading uh Emau khua zong tung pian ta. Tua ciangin ah Jesu pen bel amah minam dang lampi ah a kituak kha pek ahih cianga paisuak dinga a sawm leh lawmte in a kho hi ci-in amaute gel in. A khoh tak cianga tuni tak khua ni niam mahmah ta. Ni niam mahmah ta. I pau pen zong khat veivei te mah ni niam ni sang khawng neihsak in ah, en na khat pen maw, a ni pen a niam a sang hi peuhmah lo in a paipai hi lel in maw. En, hih lam a tun cianga a niam tawh kibang bek in ah, tua bel ei tel dan suak lel in ah cin in ah, tun khua zan dih ta hong tam ho in a cih tak ciangin ah, amah Jesu zong thumang pah lian. Khoh, a khoh leh pai khawl pah lian ci. En tuni in ah hih lai-ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Jesu pen khoh kul ahi. Jesu pen na khoh kei leh hong tam lo ding ahi. Khoh dan a tuamtuam om. Zekhe khoh dan a tuam mah tawh. Zekhe pen Topa Jesu pen Jericho a pai laitak a, Jericho khua cih peuhmah cikmah hun a na tam ngei lo ci a ve Lai Siangtho sungah Jesu pen. Tua pen kantan in ah Jerusalem a pai suaksuak hi in ah. A yang a Zekhe a muh tak ciang a khoh lohsa in ah Jesu in ah, na inn ah tuzan hong kiang ning ci ngam hi zen ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Jesu pen amah i lungsim sung panin ah a khohna aman a na thei khin ahi ve. Tua manin ah tuni in ah Jesu na lungtang sungah om ding cih pen na sap kul ngiat ahi aw. Sap loh in ah Jesu ah hong lut maimai ding hi lo. Tua manin ah Mangmuhna sungah kongkhak kiangah dingin kiu in ka om hi. Kongkhak hong honte a sungah ka tum ding a, amah tawh an ne khawm tui dawn khawm ding a cih ngiat pen Jesu pen nang na sap kei leh amah zawhthawh thu a, galkapte vai a, kei nei lel ing ei, power nei lel ing, na phal kei leh zong hong lut ning ci a hong lut vanvan ding hi lo hi. Tua pen bang hiam cih leh i gengen human right i cihcih maw, nang na khentatna Topan hong ngak hi a cihna. Tua manin ah hih lai-ah zong amaute gel a khoh ciangin Topa thumang pah, lut pah. Okay, no hih zahta hong khoh ngai nai uh leh hong pai pah ning ci. Jesu pen a ngaite kiangah mel hoih hi, hoih lo hi, a tua kithei pan hi, nang tawh kithei sawt vei cihte om peuhmah lo. Na khoh hunhun, na sap hunhun ah Jesu hong bang hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua ciangin ah Jesu amau kiangah i theihsa bang ngan maw, en tua takah amah tawh omkhawm in ah a mangpa hi cih tena i genna hi pah lel maw. Tua ciangin ah nitak an ne khawm dingin ah a kithawi tak ciangin ah Jesu pen an lum lai-in ah hehpih phat in ah a bal nen lian leh ci maw, ne khawm in, a dangte tawh ne khawm in. Ne khawm lo hi pen, aw, hia ka at lo hi ngel in ci. Tuate i theihsa hi ciang a, tua a khat lian leh amaute gel mit hong pah lian in ah, kihong lian in ah Jesu pen thei lian ci ve tua. Hia hi pah e. Tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lamtak mu in thei uh a, ahi zongin amau muhna pan Jesu mang pah hi. A sese aw, Topa Jesu zong khel ta ci e mate. Kilak khin in e, ta ciang a na taisan cih pen si tai het lo. Isaiah. Amah Pasian zia cih pen mihing zia tawh kibang vet lo. Pasian hong deih pen Jesu na muh ding, na theih ding, na up ding, tua ahi ve a deih pen, Pasian i deih pen maw. Tua khit pen Pasian sep ding amah tavuan a man cihna ahi ve. A dang khempeuh nang hih ding aman hong koih ta ahi ve. Tua ngan nungzuite kiangah a vaikhak pen bang, leimong khat panin ah leimong khat dongin ah minam khempeuh keimah nungzui suaksak unla, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptize un, na tuiphum un ci-a a na vaikhak pen amau thei in, mu in, a up khit ciangah a maban amau sep ding tavuan a nusiat hi pah lel. Tua zong amah Jesu a theih tak ciangah Topa Jesu mang pah lian ci ve. Vangliatna nei mahmah ta, thawhkik khit ahih ciangah nidang bang nawn lo. Hih lai-ah i theih dingin ah Topa Jesu pen hih Emmaus khua khualzinte nih tungtawnin ah tuni-in ah i kithapiak ding pen Pasian thu a na gengen ciangah Topa Jesu kilang hi cih pen hong phawksak nuam ing ei. Denai a masa i gengen mi nih i phak nak leh thu kikum ding nei hamtang hi lel. Kawlte bangin ah, cung lo pyaw ya ung me, pyaw kung ma pyaw cin bu. Hi phot zen in ah, a yang a gen pi a gen ke, ma pyaw cin bu ci velvel in ah gen, cih tak a gen. Ei mite tong kilamdang khol lo maw, Kawlte i cih sam hang. Tua thu gen nuam vet keng ci velvel in ah, a tua pen bel gen cih tak a gen, ei a zong tampi tak om ahi ve. Kawl nian khong pen Zo nian in, Kawlten, Zo nian pen Kawl nian ten ban zo nawn lo i cih dan a maw. Ei a zong a khauh pai veve hi na. En tuate bel minam hihna tawh a tuamtuam a kigen ngeingai le na min zong tua gen ding tam lo mahmah ding. Hih Judson tangthu a ki-atna bangah Kawlte pen a bang ei a ka leng ka cit nasia mahmah a kigen hi zen a ve tua laitak. In Mangte bel tua lampang ah hai ci taka hai cih ding ta pawl hi mai maw. In ei muhna. In ka cih nopna ah mihing a i pian nak leh tua lungsim pen a kinei hi hamtang hi lel. A hoih le a pha. A hoih le a pha. I deihsakna tawh gen maw, a hoih le a pha nei tek leu cian hoih ding hi. En bel hoih lo le siat thuah lai ciang a maw. Tua hang a kuate ia la a kiphuak nidang a hoih lo lai kiphasak lai cih dan a ei lai en mah tawh ei a ei mite pen hoih lo lai na kiphasak lai in en cih pen a lam pen ua lam lawh tawn lian ei ciang a. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah Topa Jesu in ah amah thu a gengente kiangah kilak hi lian ei. Tua ahih manin ah Jesu mu ngei keng na cih leh pen Jesu thu tam gen lo hi kha ding. Jesu thu tam ngaihsun lo hi kha ding na hi ve. Na lungsim sungah Lai Siangtho sim ni na tua ngaihsunsun lecin maw, Jesu in ah na ngaihsutna hong kilang ding hi. Pasian pen kha hi ci ahi ve. Kha cih pen i lungsim ngaihsutna, spirit i cih pen maw, spirit i cih pen i lungsim ngaihsutna a na genna hi hi ahi ve. Tua ahih manin ah soul tawh kibang lo maw, tua pen i theih ding kisam. Soul pen dena nuntak theih nadinga Pasian hong muap, tua pen kha nam khat mah hi veve na. Ei pau a kha ci yau i ciang a maw, a yang Mangpau a soul le spirit a kikhen in ah, spirit cih pen i lungsim ngaihsutna sungah tua om hi hi e na. Tua manin ah tua na lungsim ngaihsutna sungah Topa deih bang in ah bang ai tam maw ci-in ah lungngai lecin Topa in nang naih ding hi. Hih tegel Topa Jesu nungzuih ci takah zui, Jesu nangawn a mel dangah a kilak lian a thei nawn lo hi lian ai cianga nang a thei lo lawmlawm cia kawk phei hi lai, a kawk phei ngamte hi lai. Tua hi cianga Jesu pen amah thu a gengente kiangah naih in a kawk hang Jesu in taisan lo. Lampi man lak hilh. Jesu ahih lam a theih dong aman nusia lo ahi. Tua manin ah tuni-in ah Jesu na naih nak leh Jesu in hong naih ding a, Jesu thu na gen nak leh Jesu in nang ompih ding a. Tua khit ciangin ah bang pia diam cih leh dena i gen Peter-te, dena ka gen maw, hih Klopa le lawmta gel zong tua nitakin ah ci, ni tum dai ve, a yang khualzin ding pen lauhuai ve. Hih Jerusalem le bang ei ta tua khua pen Emmaus khua tawh, tua ciangin ah khat tua misuamte na khatna pen bang khua ia? Damascus ai na. Damascus lampi ah a kisuam cih khawng. Bang hang hiam cih leh Jerusalem pen amah khuapi khat hi na, tua sungah yawng ka ci a, phauh ka ci a, Kawlten maw. Vanzuak vanlei khualzin na gam ai ciang damiah tam ci taka tam ci ai ve. Tua ciangin ah mi mawkmawkte sun lo pen khualzin ding haksa. A yang na ni tum tua dena i gen ciangin nitak an ne ta ci leng dena amau a khawl lai a ni tum di ta ciang khua mial di ta. Lau, a yang thakhat thu in ah na en kik lo cin maw, Lai Siangtho na sim kik lo cin. Thakhat thu in ah tua kileh kik pah hi ci ve. Jerusalem ah tai pah hi ci. Jerusalem a tun ciangin a nungzuite zong na om lai. Dena i sim maw, 36na maw, dena teng kantan suak ni na. 35, 36na, oh, hi. 35na, 36 pen dena i sim in ah tua thu a gen laitakin ci in ah Peter-te tungah kilakna thu, Peter-te tungah kilakna zong tua laitakah Thomas om lo. Ai ve, Peter-te tungah kilak laitakah, "Oh, lai sai Jesu mu ngei," a cih laitak lian a, hih tegel zong tungsuk in ah tua lai-ah a na khat uh leh lawmte na om ngeingai ai ciangin bang thu hia ci, "Ka lai sai cia ko zong tua dan tua dan," ci in ah Jesu mu ngei a cih ciang, "Ka lai sai ko zong mu ngei," ci in ah amau zong tua lai-ah a muh dan thu teng uh gen pah hi. Tua manin ah maw, Jesu i muh khit ciangin i gen ding pen teci panna kici in ah, teci i pan ding pen bang hiam cih leh Jesu i muhna i gen ding ahi ve. Cim hang e, tua thu mawk gen ding cih peuhmah lo maw, Pasian thu pen. Cim phong a gen ding peuhmah lo na. Jesu koi ci muh? Nisim in ah Jesu i kimuh dan, Jesu in hong hopih dan khat le khat kibang lo ding. Kal khat le kal khat kibang lo ding. Nei lo i cih le bel Jesu thu ngaihsun khol lo hi ding ve maw hiah. Ka lawfate lomta pen lampai nangawn ah hih nitak nai 3 nai 4 sungah Topa Jesu in na na khat lua, na ompih lua. Tua manin ah tuni in ah Jesu thu ngaihsun lecin Jesu in hong hopihna om lo ding hi pah lel. Hong naihna om lo ding. Tua manin ah na gen ding thu om lo cih bang om thei lo ding. Om lo cih bang om khak zenzen leh Jesu nang kiangah hong naih lo ahih lam. Tuate pen cikmah hun in ah nopna cih pen lungsim sungah om thei lo. Lungsim patau den kei, lunghimawh den kei. Tua manin ah Topa Jesu in ah hiah bang gen hiam cih leh, dena kong gen Johan a lian 14 a neu 27na ah a gen khol lian ahi ve. Note tungah keima neih bang lungnopna, neih bang ci-in ah hih sungah bel maw, ei pau ah i tel dingah a gen in ah Manglai sungah bel, "I'll give you my peace," ci ngiat ahi ve. Ka nopna thupha hong pia ngiat ning ci-a a na gen ngiat le, my peace ci ngiat maw. En a neih pen hong pia ngiat ding cihna hi na. Kong pia ding hi. Tua kong piak ding lungnopna pen leitung mite piak theih a kip lo. Leitung mite piak theih pen kip lo cih maw, thei na. Leitung mite piak lungnopna, nungak le tangval ngai mai nge ci yau pen kip lo thei ve maw, kiten masiah pen a muang muanhuai lo. Pawlkhat bang in ah dawng in ah, u, na khat in ah, ngai no, nang kong ngai sing a ci le, oh, ken nang ngai mai nge ci le, um keng e, nang mang bai lua de kici zong pawlkhat om thei maw. Cihnopna leitung mite ki-it kingaihna, kipiak theih lungnopna ci pen kip lo. Bangzah ta muanhuai na ci zongah kip lo. Tua manah Late sungah kumpite muang kei un. Hi dian? Mihing leitungah nak vang nih, nak vang nih cian a vang thum zong a nei zong om tham thei khang maw. Nak tawh a nak vang ah huih dikte muang kha ken ci a ve, Late sungah maw. Tua om ngiat ahi ve. Nang tawh kibangte muang ken a cihna hi leng. Tua hi ciangah maw, bang hang cih leh mihing mah hi lel ciangah eite muantak ding om lo. Sipuai tamate bang semsem muang kei vo. Ka cihte businessman te na kisuang kei un la. Amau bel sipuai ngaihsun lo ta ciangah men nak le pen vat ding hi lel, Sen lungsim ci ding amah. Sente zong pen amau sipuai hat ci taka hat ci ai ciangah. A yang thusia bel hisam lo maw. Amau met ding nak le pen thusia, thu na ngaihsun lo. Pasian thu ci bang mah pen bel sorry phot lel. Tua hi ciangah vantung gam tun theih nading bang Topa Jesu in a gen. Phimbil vangah, nidangah, Lai Siangtho le saipi hi zen inah. A vang hi cia sungah hi zahpi thun ding cih pen bel a piang thei lo cihna hi pah lel maw. En cihnopna Pasian adinginah i nuntaknate phaltakah i piak theih nading pen nakpitak thupi hi. Topa hong piak lungnopna pen bangmah tawh a kiteh theih loh ahih lam. Mihingte muanna, mihingte piak theih lungnopna cih pen sum leitawi na ngah le lungnuam ding a yang kha bangzah sung. Hi bek ahi ve, Kawlgam bangah ken leitawi ngei lua. A innsap ding nei lo ciang va leitawi. Kha 6 cing leng lungkham kik leuleu, tua pen kimang, tawntung kimang lo cihna hi pah lel. Tua mah bangah mi khat kiangah huhna khat vei ngen kei le cin nih vei na nget ding pen nang zong na maizum pian ta. I maizum a yang Pasian kiangah bangzah bangzah vei na ko zong inah Topa inah nang hong nial ngei lo ding hi. Tua maninah ute naute, tuninah Topa Jesu in van a kah mah a, a thawhkik khit a, a nungzuite, a thu umte tungah a piak nopna thupha pen tuni ciang dong a bei lo hi a, mailamah zong a kipsuak ding nopna thupha hi. Tua nopna thupha in vantung dong hong tunpih ding nopna thupha hi cih pen tuninah a kipulak hi ninah, nopna thupha note tungah om ta hen. Peace be with you. Okay. Tua hi ciangah peace i lungsim ah om nai kei le bel, be with you cih pen be with me na cih kul ta ding ahi ve maw. Okay, tuni thugenna khempeuh Topa inah thupha hong piaksak hen la, Topa nopna mimal kim in tangkim ciat ta hen. In i vekin ah dingto inah Topa min phatna, lamakaite makaihna tawh.